je l'aimais, comme on aime une fleur, comme on aime le cœur d'une fée douce et pâle. Je l'embrassais partout, je l'embrassais de peur de voir s'enfuir au vent ses délicieux pétales. Je posais sur ses lèvres un baiser audacieux, avant que dans l'azur son train ne m'en éloigne. Je posais sur sa bouche un baiser silencieux, pendant que dans nos yeux s'illuminaient des flammes. Je l'aimais, comme on désire un cœur, comme on aime le ciel d'une aube claire et calme. Je la voyais partout, je la voyais de peur de perdre au matin froid ses délicieux pétales. Je posais sur sa peau un baiser ambitieux, avant que dans le ciel son image se fane. Je posais sur sa bouche un baiser prétentieux, pendant que dans nos yeux s'enthousiasmaient nos âmes. Petite, petite, veux-tu de mon sourire? Je te le donne entier, il est ton petit frère. Petite, petite, veux-tu me rendre fier? Je t'offre mon amour sous le pont des soupirs. Comme un désir qui naît sur les bords de la Seine, je fais des ronds dans l'eau en soufflant ton prénom. Petits et beaux yeux se posent sur mon front quand j'entends sous le pont le temps chaud qui s'égrène. As-tu lu mes doux mots ce matin près du chêne, celui-là sur lequel j'ai gravé ton surnom? Petit de mon cœur, l'amour qui nous enchaîne, câline mes pensées d'odorantes chansons. J'avais glissé des fleurs dans la musette grise qui frôle le coton de ta robe légère. Tu les as boutonnées à une au revers de ta veste moirée, leur douce odeur me grise. Petite, petite, tes douces lèvres attisent ma folle envie d'aimer ton corsage entrouvert. J'ai besoin de toucher de ma joue la matière doucement raffinée de ta frêle chemise. As-tu pris le chemin des floraisons secrètes pour venir jusqu'à moi et poser sur ma peau le baiser parfumé de l'agnelle à l'agneau? As-tu vu dans le ciel la colombe discrète?
petite de l'aurore éternelle, s'élève mon amour et s'envole mon âme, comme un oiseau lancé vers un parfum de femme, un parfum si parfait que mon cœur étincelle. L'aube était rebelle et mon cerveau gelait. Mes pensées rendaient ivre et je ne buvais pas. Perdu dans mon brouillard, la montagne pelée m'abîmait les paupières et arrêtait mon pas. Le bord du précipice était là devant moi et je le sentais poindre comme un égout vert. La fange ténébreuse emportait mon dégoût, me poussait à courir en souvenir de toi. Je criais, je parlais, seul et dans la nuit, mes regrets emportant des rêveries anciennes. Je partais toujours seul en marchant sans un bruit sur les chemins tordus des prières chrétiennes. J'aimais ces moments fous, mon monde tremblait, où ma ferveur ténue mêlant foi et terreur. Je marchais dans la paille en terrassant le blé, les talons s'emballant dans le sol en fureur. Je pleurais, je souffrais, seul et dans ma vie, les engrais malfaisants gâtaient les fleurs anciennes. Je vaquais dans le soir en écartant l'ennui sur les sentiers perdus de mes envies obscènes. J'aimais ces moments doux où mon cerveau brûlait, où ma blessure ouverte exhalait son odeur. Abandonnant son sang sur la tige du blé, mes mains serrant l'épi en un geste vengeur. Toi, ton l'œil de la mélancolie cachait les larmes tristes de tes déchirures. Toi, que le désespoir a conduit sur les versants pentus de la désinvolture. Toi, que j'ai croisé sur le vent d'Est,
dans des contrées obscures avec pour compagnon des souvenirs cruels et funestes. Toi qui renies parfois les accents de ton nom. Toi dont la démesure a poussé dans les tables des cabarets malsains et fiévreux, la beauté de tes seins dressés jusqu'à la table où j'aurais pu me trouver heureux. Toi qui caresses le rêve d'un avenir où les mots seraient les petits princes, pour qui pourtant écrire ressemble à un sourire amer ornant des lèvres minces. Toi qui te sacrifia pour un amour malin, sans savoir que tu étais la seule à vouloir un enfant. Toi qui rêvais des matins frémissant sous le foin de la meule. Toi que j'ai trouvé un jour drapé dans une soif fanée, celle des illusions, et qui exerça 1000 métiers avant de t'arrêter la douleur sur le front. Toi qui te souviens des rêveries de l'enfance et joint au rire des gestes de gamin. Toi que j'aime et toi qui me fais peur, l'innocence est un mot que j'offre à ton chemin. J'ai pris le temps de regarder les plaies ouvertes que tu voulais cacher, toi allée ambiguë et curieuse de ta propre quête, de la même quête qui m'a égarée. Ta voix câline s'échappa le souffle qui réveille à mon cœur et mes rêves d'enfant. Quand du fond de la nuit j'entendis l'olifant de mon esprit sonner, quand j'entendis le souffle de mon sang exalté, un âme et doux rêve, quand je vis sur la mer un bateau chaviré, à son bord des migraines, des passions enivrées, quand je compris enfin que loin d'être une trêve, partir vers l'inconnu comportait des récits. J'aperçus au milieu de la mer un esquif, prêt à risquer sa coque en me sauvant la vie, prêt à courir grand voile en égayant ma vie. Quand de ta voix câline s'échappa le souffle qui réveille à mon cœur et mes rêves d'enfant, quand du fond de la nuit j'entendis l'olifante de mon esprit sonner, quand j'entendis le souffle
de mon sang exalté, un âme et doux rêve. Quand je vis sur la mer, un bateau chaviré, à son bord des migraines, des passions enivrées. Quand je compris enfin que loin d'être une trêve, l'aigle fascinant planait dessus la plaine, silencieux et puissant, les ailes déployées. Au-dessus des champs clairs, la patte acérée pleine d'une proie cimentée à ses ergots pliés. Il tournait dans le ciel, cherchait Tony, son fils, son aiglon isolé aux cimes adjacentes des arbres fatigués sous la pluie accablante d'un automne glacé, verglaçant la silice. Sous là-haut dans le ciel, il dominait le monde, méprisait les manants et leur nature immonde, amoureux de l'espace et des airs fascinants. Il flottait dans les cieux d'où giclait le néant et cherchait le refuge de sa plus tendre enfance, sacrifiant au présent ses errances passées. Retournait à son nid où son aiglon posé attendait le repas qu'offrait son ascendance. Il posa au refuge la carcasse de l'être, dépecée par la griffe finement aiguisée. Et l'oisillon vorace n'avait plus qu'à vider les entrailles éclatées au sommet de son être. L'aigle fascinant planait dessus la plaine, silencieux et puissant, les ailes déployées. Au-dessus des champs clairs, la patte acérée pleine d'une proie cimentée à ses ailes confuyées. Il tournait dans le ciel, cherchait Tony, son fils, son aiglon isolé aux cimes adjacentes des arbres fatigués sous la pluie accablante d'un automne glacé, verglaçant la silice. Tout là-haut dans le ciel, il dominait le monde, méprisait les manants et leur nature immonde, amoureux de l'espace et des airs fascinants. Il flottait dans les cieux d'où giclait le néant et cherchait le refuge de sa plus tendre enfance, sacrifiant au présent ses errances passées. Retournait à son nid où son aiglon posé attendait le repas qu'offrait son ascendance. Il posa au refuge la carcasse de l'être, dépecée par la griffe finement aiguisée. Et l'oisillon vorace n'avait plus qu'à vider les entrailles éclatées.
sommet de son être. Cachait une canne posée sur une table auprès de l'encrier. Votre regard brumeux d'ivrogne désœuvré cachait mal l'âpreté des tourments de votre âme. Oui, vous aviez raison, le mal était ardent et rongeait votre corps de 1004 coups. Si proche de la mort, il eût fallu le sang malicieux et bruyant d'un poète jaloux. La plume déposée sous votre bloc ouvert, vous étiez pourtant seul dans ce salon de cuir, à l'endroit de jadis, sous vos éclats de rire, avez vidé l'absinthe et renversé les verres. Sous votre grand chapeau se cachait une canne posée sur une table auprès de l'encrier. Votre regard brumeux d'ivrogne désœuvré cachait mal l'âpreté des tourments de votre âme. Oui, vous aviez raison, le mal était ardent et rongeait votre corps de 1004 coups. Si proche de la mort, il eût fallu le sang malicieux et bruyant d'un poète jaloux. La plume déposée sous votre bloc ouvert, vous étiez pourtant seul dans ce salon de cuir, à l'endroit de jadis, sous vos éclats de rire, avez vidé l'absinthe et renversé les verres. Parfois vous découvrez sur le bord d'une route un vieux journal informe et trempant dans la terre. La pluie, la froide pluie de ses pages s'égoutte et offre au vermisseau une encre salutaire. Ne le soulevez pas, vous verriez par derrière le monstrueux présent d'une lune qui doute et qui vomit un jour de ses rondeurs guerrières, l'image desséchée d'un cœur sous le ciel d'août. Ne le déchirez pas, vous verriez au travers Le cadeau désolant d'une flamme fugace, la photo chiffonnée d'une vie éphémère, portrait fidèle et gras d'un présent qui s'efface.
bois depuis de ces pages ces gouttes et offre au vermisseau une encre salutaire. Ne le déchirez pas, vous verriez au travers le cadeau désolant d'une flamme fugace, la photo chiffonnée d'une vie éphémère, portrait fidèle et gras d'un présent qui s'efface. Quand la fraîcheur du soir abîme vos oreilles, que le ciel infini s'éteint sans le savoir, et que l'amour faiblit en cassant les bouteilles d'une noce où jadis vous exultiez d'espoir. Quand je tente aux orties les estampes glorieuses de vos moments passés, à vous moquer de tout. Quand les autres s'indignent, injustice trompeuse, du souffle miséreux de vos vers aigres doux. quand vous masquez vos pleurs d'un sourire entendu, en mimant le bonheur des musiciens d'antan, et que vous traversez une à une les rues d'une ville animée par la ferveur des chants. Vous sentez le besoin d'écouter la musique en rompant l'harmonie des angoisses futiles que sifflent savamment les récits symphoniques d'un Mozart attentif aux gaietés infantiles. Vous découvrez les joies d'une femme inconnue, perdue sur le trottoir des langoureux plaisirs, et posée sur sa lèvre évasive et tendue, le baiser silencieux qu'elle a voulu saisir. Vous rangez vos faiblesses au son des airs qui chantent et fermez la paupière pour forcer le destin, étourdi du soupir des cantates sonnantes, en rêvant doucement d'être enfin musicien. Sommé de ne rien faire, abusé demi-folle, ton rire a l'effet d'une poudre féroce, étendue sur le lit. Fascinante Corolle. Tu épouses le drap comme un ours l'écorce, panthère démoniaque, au rite assassin. Tu griffes ton amant de tes ongles fendus, et sous tes yeux charmants, la courbe de tes seins, prolongée en diamant, ont des pointes tendues. Tu es masque d'airain, solitaire et sauvage, l'ampleur de tes passions cachant l'amour des autres. Sous tes félines soifs s'affirme le courage d'ensorceler ta vie de la splendeur des autres. Fut-il ombre de Chine, éveillé par la peur, tu dresses tes désirs en bouclier volage et calme la
s'écrouler sur le lit. Éphémère corolle. Tu déchires le drap comme un ours l'écorce. Panthère aphrodisiaque au rythme assassin. Tu griffes tes maris par des regards tendus. Et sous tes yeux cruels, la courbe de tes reins, habillée de brillants, sont des soleils écrus. Tu gardes tes secrets, solitaires et sauvages, le noir de tes désirs cachant l'enfer des autres. Sous tes tristes sourires, s'amoncelle la rage, le destin fracassé par la rancœur des autres. Des jardins entr'ouverts, des portes cloisonnées, des cachots ténébreux empestant la faucille. Le château ancestral, trop tôt abandonné, est un sujet de rêve pour l'âme qui vacille. J'y dors aimé en terre, ressources sans oubli, captivant le passé de tristes ritournelles, d'aubades fascinées par les désirs émis. J'y chante mon espoir d'alcoolique hirondelle. Ma raison s'évertue à me jouer des tours. N'est-elle pas un poison qui m'échappe parfois? L'essence de la vie épuise mes vieux jours, de vieux enrubanés, de tristesse et d'effroi. Je consacre au château une peinture entière, confie au parchemin un peu de ma folie. L'essence de la vie épuise mes vieux jours, de vieux enrubanés, de tristesse et d'effroi. Je consacre au château une peinture entière, confie au parchemin un peu de ma folie. L'air se pique encore, mon cerveau refroidi par la douceur du soir et la douleur des pierres. L'air se pique encore, mon cerveau refroidi par la douceur du soir et la douleur des pierres. À cette brune femme rencontrée un instant au détour des couloirs mille fois arpentés, à ce joli visage mystérieux et distant qui prédit aux vaillants
que son cœur est blessé. Ah, cette chevelure soyeusement teintée par le désir de plaire tout en restant discrète. À ses yeux silencieux, aux éclats nuancés, et bercé par un phare de déception secrète. À ses petites mains pressant d'un geste rare le crayon abîmé par d'incessants mots doux. À ses lèvres humides qu'effleurent mes regards et que j'espère un soir sur le bord de ma joue. À cette jolie femme que la grâce fragile anime dans ses gestes et dans ses regards noirs. À cette nymphe d'or qui de ses jeux subtils attise mes pensées et mes désirs du soir. À cette jolie fée subjugante et bohème, j'offre ces quelques vers en signe de bonheur, pour mieux lui avouer que derrière ce poème il est un homme tendre qui lui offre son cœur. À cette brune femme rencontrée un instant au détour des couloirs 1000 fois arpentés, à ce joli visage mystérieux et distant qui prédit aux vaillants que son cœur est blessé. À cette chevelure soyeusement teintée par le désir de plaire tout en restant discrète. À ses yeux silencieux, aux éclats nuancés, et bercé par un phare de déception secrète. À ses petites mains pressant d'un geste rare le crayon abîmé par d'incessants mots doux. À ses lèvres humides qu'effleurent mes regards et que j'espère un soir sur le bord de ma joue. À cette jolie femme que la grâce fragile anime dans ses gestes et dans ses regards noirs. À cette nymphe d'or qui de ses jeux subtils attise mes pensées et mes désirs du soir. À cette jolie fée subjugante et bohème, j'offre ces quelques vers en signe de bonheur, pour mieux lui avouer que derrière ce poème il est un homme tendre qui lui offre son cœur. Vous allez rire, j'ai tout oublié. Et les disputes sottes et les querelles folles, et les sombres matins passés à ne rien faire. J'ai tout oublié, vous dis-je, et je ne sais pourquoi. Un coup de folie, un coup de poker, un passé séduisant et me laissant pas faire de mon avenir une erreur. Je ne sais pourquoi oublier ce qui fut une erreur, un manque de bonheur, un surplus de rigueur. J'ai tout oublié, vous dis-je, et j'ai cessé de croire à ces moments fiévreux où j'aimais voir en la vie une fuite, un reste de nuit noire au moment des défaites. Et cela grâce à qui? Grâce au son qui s'éveille, aux airs fins qui sommeillent au creux de mon oreille. À l'indolence douce des matins dansants, à ces instants passés à ne vouloir rien faire que de te caresser, en poussant le soupir que tu attendais tant. J'ai tout oublié, vous dis-je, et j'ai cessé de croire à ces moments fiévreux où j'aimais voir en la vie une fuite,
fraîcheur du soir abîme vos oreilles, que le ciel infini s'éteint sans le savoir, et que l'amour faiblit en cassant les bouteilles d'une noce où jadis vous exultiez d'espoir. Quand je tente aux orties les estampes glorieuses de vos moments passés, à vous moquer de tout. Quand les autres s'indignent, injustice trompeuse, du souffle miséreux de vos vers aigres doux. Quand vous masquez vos pleurs d'un sourire entendu, en mimant le bonheur des musiciens d'antan, et que vous traversez une à une les rues d'une ville animée par la ferveur des chants. Vous sentez le besoin d'écouter la musique en rompant l'harmonie des angoisses futiles que sifflent savamment les récits symphoniques d'un Mozart attentif aux gaietés infantiles. Vous découvrez les joies d'une femme inconnue, perdue sur le trottoir des langoureux plaisirs, et posée sur sa lèvre évasive et tendue, le baiser silencieux qu'elle a voulu saisir. Vous rangez vos faiblesses au son des airs qui chantent et fermez la paupière pour forcer le destin, étourdi du soupir des cantates sonnantes, en rêvant doucement d'être enfin musicien. Au loin, voguent les réverbères, tête nue. Le tramway déjà arrive sur la place de cet ami cherché. Il n'est pas une trace, sinon celle du mal de n'être pas venu. Un badaud bedonnant cherche un reste d'enfance. Je regarde ma montre, il est déjà 10 heures. De longues rêveries, je ne suis pas d'honneur. Et vogue l'inconnu vers l'indicible errance. Je m'assois près d'un banc, fatigué, éteint. De l'amour infini, j'en retiens le dédain. Demain j'achèterai une revue rosée. Solitude et mots, platitude et les réverbères hideux s'allument en silence. La nuit vient à tomber, le ciel est contre moi. La pluie de décembre s'étalant sur moi. Je remonte au tramway des longues désolances. Au loin, voguent les réverbères, tête nue. Le tramway déjà arrive sur la place de cet ami cherché. Il n'est pas une trace, sinon celle du mal de n'être pas venu. Un badaud bedonnant cherche un reste d'enfance. Je regarde ma montre, il est déjà 10 heures. De longues rêveries, je ne suis pas d'honneur. Et vogue l'inconnu vers l'indicible errance. Je m'assois près d'un banc, fatigué, éteint. De l'amour infini, j'en retiens le dédain. Demain j'achèterai une revue rosée. Solitude et mots, platitude
quant au tramway des longues désolances. Tu es là au muret, emmuré dans tes songes, pénétré par le rêve obsédant et second de ton adolescence, le cœur comme une éponge, prêt à déboussoler l'amour doux et profond. Tu vis dans la nature des hameaux d'autrefois, qui portent en leur sein des maisons immobiles, où gisent sans pudeur la débauche des rois, des princes et des ducs et des suivantes utiles. Tu chevauches sans droit, le muret épuisé par des siècles passés, à freiner l'inquiétude et plaque tes deux mains sur la brique aiguisée, afin de renforcer ton peu de certitude. Tu es là silencieux, emmuré dans tes rêves, pénétré par le temps obsédant et bougon de ton adolescence, le cœur jouant l'arpège, la peau claire malmenée par de sombres boutons. Tu vis dans la beauté des hameaux d'autrefois, qui portent en leur sein la trace indélébile des nobles accompagnant la débauche des rois, des princes, des marquis et des filles faciles. Tu chevauches sans droit, le muret éreinté par des siècles passés, à freiner l'amertume et plaque tes deux mains sur la brique serrée, afin d'escalader le mur des servitudes. Tu chevauches sans droit, tu chevauches sans droit, tu chevauches sans droit, tu chevauches sans droit, tu chevauches sans droit. Une bouteille en verre au rebord d'une enclume, une plume posée sur un sac de déchets, l'espoir à filet doux devant l'âme blessée d'un ivrogne couché sous un manteau de brume. Je marche lentement dans une rue souillée par la fiente altérée des pigeons de Paris, et prête doucement ma veste rapiécée au clochard adossé contre un mur sombre et gris. Il fait froid, me dit-il, et je n'ai rien à boire, sinon l'eau des gouttières au rebord des trottoirs. Je lui jette une pièce en haussant les épaules. Demain il fera chaud au contour de sa geôle. Une bouteille en verre au rebord d'une enclume, une plume posée sur un sac de déchets, l'espoir à filet doux devant l'âme blessée
un ivrogne couché sous un manteau de brume. Je marche lentement dans une rue souillée par la fiente altérée des pigeons de Paris, et prête doucement ma veste rapiécée au clochard adossé contre un mur sombre et gris. Il fait froid, me dit-il, et je n'ai rien à boire, sinon l'eau des gouttières au rebord des trottoirs. Je lui jette une pièce en haussant les épaules. Demain il fera chaud au contour de sa geôle. Éphémère lumière en ces lieux de désir, au Halles ou à Saint-Paul, en ces lieux de plaisir, au Châtelet le soir, dans un estaminet. Où sont les gros matous, où sont les graminées, dans les champs de tulipes où règnent graminées, femmes, fleurs et rongeurs, ou dans ces lieux minés, que sont les bars à bière et les estaminets. Où sont les grammatés, où sont les gros minets, dans les champs de tulipes où règnent graminées, titi jaune et rongeurs, ou dans ces coins minés, que sont les bars à vin et les estaminets. Où sont les graminées, où sont les graminées, dans les champs de tulipes où règnent les minets, hommes, fleurs et dragueurs, ou dans ces lieux minés, que sont les baratés pour les tendres minets. Éphémère lumière en ces lieux de désir, au Halles ou à Saint-Paul, en ces lieux de plaisir, au Châtelet le soir, dans un estaminet. Éphémère lumière En ces lieux de désir, au Halles ou à Saint-Paul, en ces lieux de plaisir, au Châtelet le soir, dans un estaminet.